Piancilna a lian 17. Vunatna thuciamna lim. Abram kum 99 a phak ciangin ama tungah Topa kilang a, "Kei vanglian Pasian ka hi hi. Hoihtakin gamta inla, paubaang kei in. Nang tawh thuciamna ka bawl ding a, nang tampi tak kong phasak ding hi," a ci hi. Tua ciangin Abram mai kunsuk hi. Pasian in ama kiangah, "En in, nang tungah hih thuciamna kong bawl hi. Nang pen minam honpite pa na hi ding hi. Na min Abram hi nawn lo ding a, Abraham hi ding hi. Bang hang hiam cih leh minam honpite pa in nang kong bawl khin hi. Keimah in suan le khak tampi kong neisak ding hi. Nang sung panin minamte ka piangsak ding a, nang sung panin kumpite hong piangkhia ding hi. Nang le nang khit cianga na suan le khakte tungah Pasian hih nading tawntung thuciamna dingin kei le nang khit cianga na suan le khakte tungah amau khang tawntungin ka thuciamna ka kipsak ding hi. Nangma tung le nang khit cianga na suan le khakte tungah tawlkhat na omna Kanaan leitang khempeuh na neih tawntung dingun kong pia ding a, kei pen amaute Pasian ka hi ding hi," a ci hi. Pasian in Abram kiangah, "Nang le nang khit cianga na suan le khakte in zong ka thuciamna na zuih ding uh, nong thukim ding uh ahi hi. Hih pen nang le nang khit cianga na suan le khakte zuih ding keima thuciamna ahi hi. Note lak panin pasal peuhmah a vun ki-at ding hi. Note vun dawn ki-at ding a, tua pen kei le note kikalah thuciamna lim khat hi ding hi. Note lak panin ni 8 a pha peuhmah pa a vun ki-at ding hi. Note khang tawntungin pasal peuhmah note inn sungah suak hitaleh, note ta ahi lo gamdang mi khatpeuh kiang panin na sum uh tawh na lei uh hitaleh, na inn sunga suak hitaleh, na sum tawh a kileipa hitaleh, a vun ki-at tuak ding hi. Tua ahih ciangin tawntung thuciamna ahi keima thuciamna pen nomau satak sungah om ding hi. A vun dawn a ki-at lo pasal peuhmah a mipihte kiang panin kihawlkhia ding hi. Bang hang hiam cih leh amah in keima thuciamna palsat hi, a ci hi. Tua ciangin Pasian in Abraham kiangah, "Na zi Sarai ahih leh ama min Sarai na ci nawn kei ding a, ama min Sarah hi ding hi. Amah thupha ka pia ding a, amah tawh tapa khat kong pia ding hi. Amah thupha ka pia ding a, amah minamte nu hi ding hi. Mihingte kumpite ama sung pan hong piangkhia ding hi," a ci hi. Tua ciangin Abraham maikun sukin nui a, amah mah tungah, "Kum 100 a pha pasal khat in ta nei ding ahi hiam? Kum 90 a pha Sarah in ta nei ding ahi hiam?" kici hi. Abraham in Pasian kiangah, "Ishmael hong nungtasak peuh lecin," a ci hi. Pasian in, "Hi lo hi, na zi Sarah in nang a dingin tapa khat nei ding a, ama min Isaac na phuak ding hi. Ama khit cianga a suan le khakte adingin tawntung thuciamna dingin ka thuciamna amah tawh ka kipsak ding hi. Ishmael ading na ngetna ahih leh ka za khin hi. En in, amah thupha pia in ka pungsak dinga, tampi tak ka phasak ding hi. Amah pen ulian 12te pa hi dinga, minam lian khatin ka bawl ding hi. Ahi hangin kumkik tuhun ciangin Sarah sung panin nang a dinga hong suak ding Isaac tawh ka thuciamna ka kipsak ding hi, a ci hi. Amah tawh a kiho a man khit ciangin Abraham kiang panin Pasian paikhia to hi. Tua ciangin Abraham in a tapa Ishmael le ama sum tawh a lei hitaleh, ama inn sunga suak hitaleh, a sila ama inn sunga om mite lak panin pasal khempeuh samin Pasian in ama tunga a gensa bangin tua ni mahmahin amaute vundawn a atsak hi. Ama vundawn a ki-atin Abraham kum 99 phata hi. Ama vundawn a ki-atin a tapa Ishmael kum 13 a pha hi. Tua ni mahmahin Abraham le a tapa Ishmael a vun uh ki-at hi. Ama inn sunga pasal khempeuh, inn sunga suak hitaleh, gamdang mite tung panin sum tawh a kilei mite hitaleh, amah tawh a vun uh ki-at khawm hi.